Республикӑн иртнӗ ҫулхи бюджетне епле усӑ курнине паян Светлана Енилина министр халӑх итлевӗнче депутатсене, хула тата район ертӳҫисене, общество хастарӗсене каласа пачӗ. Республика бюджечӗн 2016 ҫулхи пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 41 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Вӗсенчен 25 миллиард тенкӗ налук пухнипе пуҫтарӑннӑ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вӑл 17% ӳснӗ. Тӑкаксем вара 39 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Хысна укҫи-тенкине тӗпрен илсен социаллӑ ыйтусене татса пама, сывлӑх сыхлавне вӗрентӗве аталантарма усӑ курнӑ. Паянхи пухура пуҫтарӑннисем бюджета 2016 ҫулта мӗнле усӑ курнине Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫирӗплететпӗр терӗҫ.